kum hile kum 5. Ka class hile LKG. Tuna hin lou bol dan kithip tu du he. Emang tin bol ham. Natoh ngen, natoh ngen. Nang na natoh sang sang a chun nunga hela ti o. Vohcha jang nava. Nga jang nava. Bo jang nava. Belai jang nava. Emang na vet jou na? Ka vet jou chu la, Paoja. Ita na hung ong? Jou na, kei ni ta kikal khom hon. Oh. Ka vet jou chu Paoja, thil bol hoi na, Paoja. Thil ka bol ho hi, na vet nom am? Vohcha ho, tengle bong ho, nga ho, melei ka bol ho hi, na vet nom am? Ipi ti ka bol hin het nom am? Hello. Het lou na. Ka thil bol hi integrated farming kiti chu, Paoja. Na ja kha am? Na ja kha lou? Ale, integrated farming kiti chu na, Paoja. Thil jouse, thil ho kisupport to le le chu. Na vet nom mong mong ahi ale, kan vetsah tham. Het them lou le. Paoja. Integrated farming kiti chu na. Action a kan vetsah de chu, ipi hi. Hoi tong. Chi na, Paoja. Bong e na. Bong e na. Na he nam i bola lai ka the. Ima ga na dinga. Ima ga na ding lou. Thil aga phat na ding na. Aga phat na ding. Anche ho phat na dinga na, Paoja. Kibol ji chu hi. Bong ka vah chu na, Paoja. Bong ho chu, ichi ai ho, thil ho. Kila kit chu. Na la ngam ta mo. Tua hi, iti a hi leiset na i koi a le. Chu hi pha chu. Ga zia na. Muchi ho, anche ho dinga. Pha na. Pha ai chu. Paoja, tua bong e ka sun hi na. Thil ho hi pha na phat de chu. Chu a kona hi bong e ho a chu thil muchi ho, kopi ho, antam ho na. Ka tu ho hi hung hoi ding. Tengle. Adu ho, vohcha ho, bong ho, nga ho, ka pe kit de chu. Ka pe kit ding, chuteng chule. Chuteng chule. Ken. Aga na dinga na the ji na. Asa, che. Ana ve ve ta, thil kan bol ho, o Paoja. Ga ji de chu. Na. Ga ji de chu. Lai a hi leiset ho, muchi ho, phat na dinga, bong e ho, vohcha e ho, kilo ji a. Bong ho kivah ji a ji chu. Bong ji hi. Kap lou lai de. Na. Paoja. Mol khu ga ve, mol lang khu ga ve lang, thingphung tam nalai am, thingphung na mu nalai am ga ve o. Thingphung, ipi ti kilo na sam, thingphung ho na sam tam ta lou. Kai lang chu la. Van ti ton le le nge. Thingphung ho khu ve, lang mol lang ho khu ve o. Sang yo. Na sam tak lu a kiche ta kilo ka na Paoja. Thingphung jong ta lou pi na Paoja. Lou bol ho khu. Ahivanga integrated farming ahi na Paoja. Lou tu na na. Lou kivah ta lou chu. Amun um hi kimang mang jeng chu. Paoja, integrated farming ahi na. Eihon jou lang i vat vang uva ahilou le. Mun kum khat le khat. Mun khat na. Kum khat le. Na tu ji va na. Kum khat le khat vei i vat uva, aban kit teng le khat vei i vat kit diu chu. Ahivanga, thil ho kum khat kum ni i bol teng le pha ji ta lou chu. Tai thingphung ho kivat chai a, teng jong le, leiset ho jong, leilu ho hen lang teng le tui ho, nisa ho jong, sagam ta chu na masanga sanga. Tui jong lhom ta chu na. Ateng le, ui ho jong theng ta lou, nisa jong sa ta chu na. Ahivanga, i chu khu, i ngah thei uva pai chu. Leiset ho, kikhel gam ta, nisa sat ho jong lou i vat uva. Ateng jong le, gam leiset kum khat le kum khat, mun khat i vat, kum khat le kum khat, mun khat i vat uva, hiti hi um teng le, thingphung jouse i vat chai teng le, leiset hi kikhel hoi, muchi ho dinga jong pha ta lou na Paoja. Hijeh a chu integrated farming kiti hi mun khat na hi kimang mang jeng chu kum seh na. Gancha kivah a, teng le muchi ho, melei ho kibol a. Gancha i vah na a kona chu asa ho i joh uva i neh ngal hi kit lou le, a eh ho kilo kit na, vohcha eh ho, ahcha eh ho, teng jong le, bong eh ho kilo khom a, tua na mu chu na lai a ka the ho chu. Hiche ho chu, melei ho phatna dinga. Hiche ho melei ho ahung phat kit teng le melei ho mama chu gancha ho, vohcha ho, teng le nga ho, bong ho kipe kit ji chu. Amaho a kona chu a eh u. Me hala pang, melei la a kithei kit ji, a melei phatna dinga na Paoja. Tua ka bol bang bang a chu khat na vetsah kit nge Paoja. Ni ve kit na. Mama, ko kit na. Oi. Chu hi bong ho, vohcha ho, nga ho, ina neh chu Paoja. Tua hi kopi ho hi ka sat doh teng le, Alum ho kasat doh jia, bazar a kajoh jia, teng le, me le me a jong kine ji. Hiche ho hi, ado ho hi kipai mang ji lou na pau da. Hiche ho hi, ni, boh cho ho, patot ho, bong ho kape ji. Tua hi, nga ho kape ji. Aum nalai e. Hoi na pa ka, amu chu na. Kapai mang lou ta, kopi le kabol ho, an kam ho, hen lang me le kabol na, kapai mang ji lou ta pa ka. Hoi, tua kapi ho nga hon, jing le kani sa ki tu ta nga hon. Kan jing hai. Boh cha jong kape ding, nga jong kape ding, bong jong kape ding na. Amahon ae hung thah kit teng le, ae chu. Me le ya, me le bol ding a ka thei du kit sa mo. Adang be sa kit. Tu, adang ho, i lo. I ma ha. O, jalai an kam ho hoi, hoi na sam ga be o. Tilai hong hi bong e ho, lun ho lang chun. Lai a hi bong e ho na. Ka the pha na hoi cho. Choi hal jao lo va na. Pha na pha cho ti cho. Ema. Hoi. Khui jong na vai lo ham? Kei nge pau ja khui jong kivah hi, khui chun lai a muchi ho, tu ho hi apa ho. A khu, khui ju la ji va na. Hiche khui ho hin muchi a dinga aga ho, asim hoi ji cho, aga thil aga sa ji cho. Thil aga sa ji in ken ti ta, a ju jong. A ju khui ju jong eiho dinga tahsa dinga damna hi ana. Lou bol ho a dinga jong kiphachom a, ju dinga phachom a, neh dinga jong kidamna hi ana pau ja. Khui jong, hoi ti kei cha eiho a, thingthang gam a hi, phatah a bol thei hi. Vohcha, vohcha, ti te vohcha, vohcha. Vohcha. Tua hi vohcha, ti ding, vohcha na ne va na pau ja. Ai ho jong hi, me lei mama, ai koi kina le me ho, hoi a, hoi hi. Ema, ba, na pul sunga, na pul sunga, na sa jong. Hina, pau ja. Patot ho, a cha in cho. Na pul sunga tui ka, in ka sa lo na hina. A cha hon, patot hon, e a tha teng le, a an ho ma, ho jong, an kipi teng le, anui le nga khu. A cha hon, ane va lo, a e ho, a cha e ho, patot e ho, chunga ho, nga ho in. Ane kiti cho. Ti cho, ama ho ki support tu le le cho pau ja. Ti cho hi integrated farming kiti cho pau ja. Integrated farming an heta chuna, amasa pena. Amasa pena bong e ho ka vet sa chuna. Bong e ho chu bong kivah na chu, bong e ho kila kit na. Bong e ho chu melei a kithei kit na. Melei a chu kopi ho an kam ho, na mu chuna choi. Choi kopi ho, ting le. An kam ho chu bong ho, vohcha ho, patot ho kipe kit na. Hiche vohcha ho a kona chu. A e ho kila kit na melei a ti kila le le chuna. Na mu chuna. Hiche chu integrated farming. Ating le leiset ho jong. Ating le atah la ho, a theipung champra hen lang. Champra ho, ating le orange ho, ating le thei tampi tah jong ka pu chu. Hiche hi ki support to le leu chu. A hala leiset na na. Gam jong bat ngai ta lou. Amun neo cha khat hi vang a thil tampi kibol thei chu pau ja. Net thim tam, nang jong. Integrated farming kiti chu. Net tam. Hello, viewer ho. Tuni a ding, chan chu tante. Kei hon nang lou vat lou lou in. Ei hon nang chi bol ute. Chuti le, gam leiset, dam thei ding hi.